Okay, the day-age theory, hence the name day-age. They believe that every day, as recorded in the book of Genesis, was actually millions and millions of years long. ความเชื่อนี้นะครับบอกว่า1วันในหนังสือเยเนซิสเนี่ยเป็นวันที่ยาวแสนยาวนานเป็นล้านปี And so they don't see, again, a literal understanding of the word day. They would suggest that each day represented a very long duration. เพราะฉะนั้นนะครับคำแปลของเขาคือว่า1วันในหนังสือเยเนซิส1วันนี่ยาวนานเหลือเกิน So we've got to ask ourselves, what does the word day actually mean? เพราะฉะนั้นก็ต้องมาพูดให้ชัดเจนนะครับว่า1วันในหนังสือเยเนซิสที่1มันคืออะไร And I, of course, have not looked at this thoroughly as many other theologians have, but they look at Scripture and they look at every account of the word day and they see what it means. ก็มีนักที่ศึกษาพระคัมภีร์โดยตรงนะฮะเขาจะเข้าใจเรื่องนี้อย่างชัดเจนแล้วก็ระบุชัดว่าวันในพระคัมภีร์เนี่ยความจริงมันคืออะไร Now, in the book of Genesis, in the creation account, in Genesis 1, we see something very specific. It says, God created these organisms on a certain day. That was day 1. That was day 2. เราจะเห็นนะครับวิธีการเขียนหนังสือเยเนซิสเนี่ยเขาจะระบุชัดเจนนะครับพระเจ้าทรงสร้างอันนี้แล้วนี่เป็นวันที่1นี่เป็นวันที่2 So if we look at other places in the Bible where there is a day with a number after it, what do we see? นี่ถ้าเกิดว่าไปอ่านทำนองเดียวกันในหนังสือที่เขียนตามมานะครับเมื่อพูดถึงวันและบอกว่าวัน1วัน2เนี่ยเขาหมายถึงอะไรครับ This is found 410 times with a day plus a number. ก็มีวิธีเขียนแบบนี้นะครับที่บอกว่าวัน1วัน2อย่างนี้นี่นะครับปรากฏในพระคัมภีร์ถึง410 ครั้ง And in those cases, it always means an ordinary 24-hour day. นะครับว่าเวลาเห็นลักษณะทำนองอย่างนี้เนี่ยทุกครั้งบอกถึงวัน24 ชั่วโมง Further, we can look and see how many times the word day is accompanied by evening and morning. ถ้ามีวันนะครับแล้วบอกว่ามีวันเวลาเย็นและเวลาเช้าอันนี้ต้องมีเหมือนกัน And we see that occurs 38 times. แล้วมีการพูดลักษณะนี้ถึง38 ครั้ง And again, every single time that occurs, it always means an ordinary 24-hour day. และทุกครั้งที่พูดถึงในลักษณะแบบนี้ก็คือวัน24 ชั่วโมง What about, well, that was evening and morning without day. What about evening and morning with day? อันแรกนะครับเวลาเย็นและเวลาเช้าไม่ได้บอกวันอันที่2นะครับมีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันที่1อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้มีเหมือนกัน That occurs 23 times. 23 ครั้ง Again, each of those times means an ordinary day. หมายถึง24 ชั่วโมง And lastly, what about night with day? แล้วถ้าพูดว่ามีเวลากลางคืนและวัน 52 times we see that. ก็จะพูดอย่างนี้ถึง52 ครั้ง And it always means an ordinary day. ก็ยังเป็นวัน24 ชั่วโมง So if we look at the evidence, when we read in the book of Genesis, in Genesis 1, what is clearly communicated is that these days are 24-hour time periods. เพราะฉะนั้นเวลามาอ่านหนังสือเยเนซิสบทที่1นะครับลักษณะการพูดเนี่ยมันเหมือนกับที่เราพูดพิจารณาไปมันคือวัน24 ชั่วโมง Now again, don't take my word for it. ก็อย่าเชื่อคุณแอนดรูนะครับ I'm not a theologian. ไม่ใช่เป็นผู้ที่ศึกษาพระคัมภีร์เป็นเทวะ But all of these people are. But all of these people are. คนพวกนี้นะครับที่อ้างมานี่เป็นผู้ที่ศึกษามาโดยตรง Now, not all of these people agree that they believe that they themselves personally believe that a day means 24 hours, but this is what they say. The biblical text in Hebrew definitely is talking about a 24-hour time period. ก็เขาศึกษามาแบบนี้นะครับแต่เขาบอกว่าในทางภาษาฮีบรูเนี่ยนะครับมันไม่มีคำดิ้นไปดิ้นมา24 ชั่วโมง So over and over, these scholars that know the Hebrew language, they say, when you read the book of Genesis, it means, when they say day in the beginning, it means 24-hour day. เพราะฉะนั้นคนพวกนี้ไม่ใช่เป็นคนที่มีภาษาแม่เป็นฮีบรูแต่ว่าเวลาเขาบอกว่าเวลาคุณไปถามคนฮีบรูที่ร่างศัพท์มันเนี่ยมันหมายถึง24 ชั่วโมง Now, later they may say, I don't believe that personally because I believe in evolution. ก็อาจจะไม่เชื่อก็ได้นะครับถ้าเขาเชื่อวิวัฒนาการด้วย But
what they admit is that the Hebrew text certainly means a 24-hour day. ถึงแม้เชื่ออย่างนั้นนะครับแต่กลับไปถามภาษาฮีบรูก็ยังเป็น24 ชั่วโมง So when we look at that again, we obviously are going to see some problems arising. For example, the order of events again does not fit perfectly. ถ้าจะเชื่อแบบนั้นอย่างไรก็ตามนะครับก็มันก็ยังสับสนเรื่องลำดับอยู่ดีนะครับ Can you remember which day of creation were plants created on? จำได้ไหมครับว่าพระเจ้าทรงสร้างพืชเนี่ยเมื่อวันที่เท่าไหร่ You remember which day? ต้องบอก3ก็ผมบอก Good. 3. 4 Okay. What about animals? Let's go to land-dwelling animals. บรรดาสัตว์ที่คืบคลานอยู่บนแผ่นดินทั้งหลายเนี่ยนะครับสร้างวันไหนครับ What day? วันที่เท่าไหร่ Day 5? วันที่ 6? Oh. เปลี่ยนใจแล้ว Okay, day 6. วันที่ Now, what we see is this. Think about this. If this theory is true, then that means God created the plants, millions of years separated the plants when He created the plants, to the animals that would come millions and millions and millions of years later, they would actually eat the plants. ก็ทำให้คิดได้นะว่าพระเจ้าสร้างวันที่4เนี่ยสร้างพืชใช่ไหมครับพืชเต็มไปหมดเลยแล้วก็มันจะเป็นล้านปีนะฉันรอที่เป็นล้านปีกว่าจะมีตัวอะไรมากิน I mean, if every day was millions of years, that means what God created on this particular day was in existence for millions of years before what He created the next day. มันก็จะเกิดช่วงนะครับว่ายาวนานเหลือเกินว่าจะสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งมันล้านปีแล้วก็สร้างอีกล้านปีเนี่ยนะครับ And what is created are many problems. ก็มีปัญหาเยอะมาก And it also, again, makes God the author of death and struggle. ก็บอกว่าเนี่ยคือเหตุที่ว่าจะกล่าวหาพระเจ้าเป็นต้นเหตุแห่งการยากลำบากและการความตาย Because obviously these plants and these animals that were created many millions of years ago were all dying before Adam and Eve ever disobeyed God. มันยาวนานเหลือเกินนะมันต้องตายกันเป็นหมดไม่รู้กี่รอบนะครับพืชสัตว์ตัดพืชนี่นะครับก่อนที่อาดัมและฮาวาจะมาเกิด So this view actually misunderstands both science and Scripture. ครับเพราะนั้นก็ต้องดูนะครับว่าเข้าใจผิดหมดเลยนะครับทั้งวิทยาศาสตร์และพระคัมภีร์ And again, we must ask ourselves, does this view actually uphold the sufficiency of Scripture? ต้องถามว่าเชื่อแบบนี้นะครับแล้วสุดท้ายมันทำให้พระคัมภีร์เนี่ยมันดูดีไหมสมบูรณ์มากขึ้นหรือเปล่า It's the same situation. You have to consider evolution at either an equal level or even higher than Scripture itself. พอเชื่อแบบนี้นะครับก็สุดท้ายก็จะต้องเอาวิวัฒนาการมาสวมเข้าไปแล้วบอกว่ามันคล้ายๆกับการทรงสร้างนะครับและหรือบางทีเนี่ยวิวัฒนาการจะแซงหน้าไปเลยก็ดีกว่า